Hoy te voy a enseñar 3 trucos para que ganes tus partidos en un día de lluvia. Intenta hacer que tu rival juegue con las paredes, porque las bolas pesarán mucho y tendrán muy poco rebote, así que intenta buscar esas bajadas de pared. Juega con margen, no tomes riesgos, hoy no es un día para lucirnos, así que céntrate en pasar la bola y no fallar ocasiones tontas. Lanza un globo alto y sube a la red, el rival le costará mucho pegar esa bola porque además pesará y así estaremos en la red y podremos tomar el liderazgo del partido. Así que guárdate este vídeo para verlo un día que llueva y si te gusta el pádel, sígueme.